Honorable Minister, PHED, Government of Nagaland. Ako, kivipu kupu, yangno ado yukono mirikiu shodo share. Ado akiviu kapesü, nigami, watsipin kepi, olo, piptolani. Tingna launo, apainala kakam kivimi. I, on behalf of Tekyar village, welcome each and everyone at this very auspicious event. We appreciate your presence here this morning. Plying this road. On behalf of GPs, Village Council, and the people of Tekyar village, would like to extend our special welcome to our chief guest, Honorable Minister PHED, Government of Nagaland, Jacob Zhimomi, and I also welcome all dignitaries who are accompanying our honorable guests and all who have come to witness this special program. Honorable Sir, we the people of Tekyar are very honored to have you in our midst this morning. When we approached to construct the much needed road, you took full responsibility to take up the development work from your own pocket, considering the need of the people, and gifted us the road, for which we sincerely appreciate you, sir. Atkhona dobloki, ai khana, dikha shikiu, zamnu sholkimu, tekhela gabe kiu, sazak sholkimu, nyingbla khakul bege, akhini mkimu, pashkim chulani. Ala khum biu, ona tum tagai, ki pashkim thi. Ni kato, ino hokupu. Eno olo, kutbok khana mlai kiu, nukta thaz. New Council Chairman Shah Gabi. Ena, Pastor, Okiren kibi alula kutsubzu agam ke mas ke ono shikim ti ke otsain. Tikzu kuma shikichu mana asa beba zagena. Ina kumsa ke to bitske ono ko shimchiba. Ifo kashli. Ipkheshepu, ene za khutolinu, tochim khodolo pana, ano goshain. Ipu ipak thiu polo, oi za khutoli khapi. Ma polo if kashili ngo. If kapituluk mana ikimagine yogongna, shikim tiki pes oko zain. Tingna lo, shakhe to, ena new shaha, ilakhe to, ena phanala, ampemi, sa shibzi, kyu kyu lagala mo tim, zuk mona mo tim, khok mo po, shana khupo aphana jwa je shi. Sha chi ko ile to mpish po to lain, shaham po to main. Ena hela ithiu ngwa ki kho. Kuno kho ga ngina no ngam tsa zkin shi. Az kuzu shi smo bzu o ile he kut bakhat skyo no. Shikim tikyu besi nong pilo tsilane. Ala hipo mlasle bi biri ke bolo kila ni kato wolo aplo. Ambem khuto mere. Nge ni ho e ke ana shi khuri ke ta kumsa ki shi bu mo ki hu. Aphaina lam latslo bibli birge chole ye. Athoza bitsma sa ki hi pen. Ground ukchogyu lat tul ki ki. Ikemu, kha, Agro Expo, kumona mu tipo lao lo che ke tolol kimam la ve tsini bzü. Amlo kumto shivum la ve pa tsai ngini. He ku program lum kaha. Ngemu nyungwa thas na lagam la jenggi hu. Anya ma ko aga bzü tipo ko so pe thal. Wo ina ku tolgina. Jije so ala hipom la ve pa tsai ngini. Ike ala hipo ye standard, national standard ok mo namu state standard shola, national hola. Program la ka ki ki po le pnya. Ke mo aki bi shim la be pa sa na ngini. Ke aga mo ko plan ga hile e kho ki bu ga. Nong na i phura bzü shit slap ke toi. Ina ina sa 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 ke lo gila. Nong na i kho shi le che bi che lo bzü ku mlai thama sa ina mla tspe nye. Alo jela na ala hi bik pe pa aga mo ko o na mla tski ni. Ike azum na politics sa pa yo na ina conclusion shi ves nye. Ike, ina kum sa ike doe mo namo aga mo ko iko pe ba ni. Pana wa chu ne ho na khutsu, ina kum pana jul ke kumo, pana ngum tsai ka lu jamo. Yo sa kupum ko. Pana na argue pe sis ne. Ho tikini election la iko ba ni. No ha me ave save bzü, iki me iki mu. Ave save ki khu do shil be pai ke kum kumo. Ena isim la be ki ko lam shil jenge pa tha ba na. Ke dim mo amlo la kup nai ke bu ka hai. Shibzü. Ni go nong na nong kai kai ke lo ki la alam la la ke lo ki la lipi mo pu shiva tsai. To no nong lipi ai ki bu ka ha. Ishibzü. Taga nong ki ki mebe cheuna. Alo ho kubula. Agul bene. Shibzü nyung kap sap zü taga. Aphaina gong na. Kiu mlai tha masa ye no to mai. Ke ishi development dola. Alto go ya lage. Ala ki thiu na ku gumu. Taga ku khapu ida ki bishi so nai. Ishi ho. Ishi na hi ala vecho ro thai ni alo shim ti nyung na kum supply ki doi. Ewo na nyim gai khul kiu la shinya shim na la we. Inke ile kiu hiu na la hi bo pla na mu kum gai kiu ku bo shi so a bai na lo lo gul be. E na hile khoje ki chik lo mta i je ku ma sa. Ibo i khabo khape la ba mo. Ike mo e he sha ja ko ne ki him. Oksam ko sa sa gar la cheki lo kila. Maya o shoko sa sa cheki lo kila. Anga ga ai kyu Sunday la town lo me lu ni pya kila la hi po i pe na kyu. Lo kila nong i kum sis bz. Ina nong kyo lo kila. Ina ku pula ina nong ne thai nge he. Nong ula pi mai, ki kai ti nong ne ti thai. Nish kyo ni i ula ku ju nong ula angi ne pi abu ni kau ni kato. Na kai mko ena mbem ko ki ja angi na. Nong kum sele blind. Tile khana kam ko i ala plan nai. Nish ke bana wa mai gai. Inke iye thili khulong wain, inke mo thili khu che ke ka lahi kum lo shain, block 4, 5, 6 ni ngo interconnected shibe ngo bu ngwain shike. Aga thani una. Ipe hu ha. Nyung. Aki khawa apo alho. Aki sha ki husu kumsa kumsa peso otsani. Nono nyikjo Jacob. Alaghi hipau mla na, na pakhi ghenguno, na kümtsüqo lo ngo süpeni ke ghenguno, Jisü tokulu jela na inkhwani. Amen. Ase, Chekia Village Council te Vice Chairman ase. Aji program kuribole para tu ami khan bishi deri, 10 saal opor te rasta ekdam nathaki kena ekdam mon dukh kura tu ami khan la Honorable Minister PHED Eno Jacob pra banai dise. Etu rasta tu government laga scheme te eku nai de, tai nijor laga pocket pra tai 3 Mile bazar pra Agri Expo tok tu banai dibo koina tai kotha rakhi ase. Kintu first phase tu church tok kuri dibo koina aro check dam dukh kura sai kena morom kurina aro tai ami khan former Chief Minister KL Chishi laga ghor tok tu tai nijor pocket pra rasta banai dise. Ami khan etu Chekia bosti koi ase, kintu etu tu Iksha bi ete pra jai, Thilekha bi jai, Taikhla bi ete pra jai. Etu pra kiman bosti etu cross kuri ase, etu khan sob pra ami khan laga Honorable Minister Eno Jacob ke bishi thanks di ase, khushi pa laga khobor di ase. Aji program tu etu nimti program parise. To sir, etu block apni kowa tu Agri Expo tok jabo ase. To icha tok tu phase 1, phase 2 hoina ase koina khobor paise. To phase 1 te icha kiman tok jaina ase, block kiman tok jaina ase? Icha tok tu block 6, ami khan Chekia te tu block 6 ase. To etu tu block 3 ase. Block 3 touch kurina block 4 touch kurise, block 6 tok jai ase. Aro itia baki thaka tu block 6 olop ase, block 5 hoise koile tu Agri Expo ponchi jabo. Duita block hi ase. Etu rasta tu ketia para shuru kuri kena aji inaugurate kuri ase? Etu start kura tu February te kurise. February tarik tu 8 para start kurise naki? Etu sal kuri kena kam bi eman jaldi kuri dise, timely kuri dise, kam bi dusra para contract dia para tu nijor banai dia hi rasta tu ekdam bhal para kuri kena banai dise. Bhabna kuri ase rasta tu etu tu lasting tu hobo koi kena bhabna tu ase. Thank you. Thank you. To aji ami khan ahia tu yate etu program tu rasta buna opor te ase, etu Chekia village gate te bohi ase icha mohan. To icha ami khan yate ahina janibo para tu yate la vice chairman para ami khan aro aji la yate chairperson para ami khan ke bhal para janai dise. Etu Chekia bosti la rasta tu bishi sal para 10 sal nishina hoise, bia hoine berabo napare koine ami khan ke janai dise aro ami khan bi etu tu yate up down kuram tu jane. To yate etu rasta buna tu etu government scheme pan hoi kene janai dise, etu ami khan laga Minister Shri Jacob Zhimomi para tai nijor tala goodwill tala pocket para bunai dise kene ami khan ke janai dise. Enga karne tahan para yate manu khan para bi yate para icha chairman para koi dia nishina scheme khan para enga government scheme khan para buna kuribi bhal para tahan etu ami khan Honorable Minister para bhal para bunai dise koine ami khan ke janai dise. To icha tok tu block 6 tok bunai ne ja ase aro duita phase thakibo ase. Etu first phase tu khotom hoi oha piche te tu aji tu first phase tu khotom hoise. To etu piche te Agri Expo tok yate Chekia para Agri Expo tok etu block 6 para etu second phase te bunai dibo koine etu janai di ase apni khan ke. To enika khobor aro alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Nagaland TV. Moi Aram Achim with camera person Joachim Lung and Khalil Sikdar for N.